Nanjelak arin kwa re talil ka krus ko kanak nakakele ke talil. Bejal arin kwa ni china krus. China us kilobal. Shkele ka kwa utang karapal shmani ka kwa. O kambi to shik chak punilo. Naksash kabali Dios chukwabe, Dios kakolbe, Dios santil musikeh kokan tasha. O kambi to shik rikin lekati. At kakawal Jesucristo, lahat siya bilat si Zakal, rana kwe kasinchol, naknakatim mo syukal ni Mag. Tinjele kwatin, si Anchalilin chol, teng emelakini laku silal, mahokajukchim mako, kokan tasha. Ni makwa Dios kuangkat salilok laksantil chosha. Pantios siya kakwe atin Dios. Pantios siya kakwe atin chukwa. Naksatyok tesili ruchichot. Siyak elis lokal. Siyak eli kuangkilal. Di konilik di kuang sa spestepal. Lilok lak ruchichot rain atin chukwa. Rikin akwatin satyok tesi. Utrikin lak aus. Siyak etis kunil. Di kakreru di kuang sa spen. Alok lak ruchichot rain akwa. Kokang utatin Dios. Salilok-lak ko na lain. Kuang ko arin salismong kapal ko warolando kana ros. Kela ko soptesyam sa Spain. Sa kabali chinagulal. Matanik kahit siya. Sa Spain lilok-lak ruchito day. Abananat kakwa. Lahat sa tiyake. Lahat sa skalok tiku. Naktendo laklaat. Kaya lagi sa Spain likatiwang. Manaking anak kanaw. Charuna sosya. Charuna sosya na sarili kana panakapin sa laga bala Dios tupake. Lao magana kana wakwa. Lao magana korus panangkila Dios. Kahat pila tasin Dios nimla kwangkil. Nimla lao. Nimla kustan. Saspen la kola laga ko. Ogao tat kakwa. Waikos ni mangis lokal. Di name, di alalme. Kailang sakila ko sosya saspen. Sakusik o kanak kuyatin Dios, dijoget si Lokoning, dijoget si Nimang, dijoget si Bichang kakwa, deng ae, pismeteo, piskakalowal, anak rikin siyang, nakangkalakal ni Dios. Kalagusan sa spe, kung nasya lagwating sa Lilok Laksal, narulik ang elin lokal, ikin disponil, ni trompeta, ni santerio, disponil ikwa, sa katakwa. Balik si Diyan, at tenglok rula agwating, narin na ulak sa lugin, suamingin, di karunin ni katye, uli karunin ni kakwa. O kami atin Diyos, pagkos sa akin. Pagnak na lokal, kabiyak na loklak atin, nakatkanala onal atin Diyos sa tinjukwa. Hansikla tsaklam na kanakanakwan. Chikonele la iglesia, chachunobengu chekakobecho, cho ilang sa kong komonil, ucho akoso desi sa kong komonil atin Diyos sa tinjukwa. Pantiyos akwe, Kristo Jesus. Anainan sama akwe, sa shikabali kakwa Jesucristo. Naksa shikabali Dios sukwabe, Dios kakolbe, Dios santil musike, kokan tasyak. Pantiyos ere, nakanaw chicos nak akjoche tiklak di kangkel anakwan maretes keci kuib o ship tanale kapisning osla tirisaan ta tiklak lisne mangkira tinikakwa. Pantiyos ere, sa ich oleh chokere.